Bon dia, ami ta Suzy Gijsbertha. Aki na nos nos ta na Colegio Annie Curat na Tera Cora. Ok, e proyecto di aña aki ta cu nos tin cu haci un par di tarea mas di verf, limpia cura, anto drecha bankinan di scol y mesanan di scol cual nan ta usa den pauze. Ami ta Net Marie Sarvinus Martes. Aña pasá nos ta tin eigenlijk un proyecto aya bou caminda e muchanan por a hunga mens, dus nos a traha un mens cu nan por hunga cu nan curpa di mes. Anto nos ta tin tambe drecha e baki matanan cu tabata bashí ya pa un par di tempu caba. Tambe nos ta tin e dominonan aki bounan caminda e muchanan por siña conta tambe na e muraya. Anto dje es un welcome dilanti na e porta di scol y bou di e overdekte tambe. Pa mi agrega, tabata un dushi feeling pa participa na Cura Dut. Nos a haciele de forma cu mayoria di nos ta biba den e bario di Tera Cora. Hopi di nos tambe a bishita e scol aki y awor nos yunan ta bishitando e scol. Mi ta encurasha un hende cu cu no a participa nunca of no a pens'e, mi ta mi ta encurasha pa e bai. Ta hopi great, hopi great. Bale la pena sigur. Tabata nos prome aña, aña pasa, anto mester bisa cu den un palabra tabata gewoon master. Dus e ta duna bo un satisfaccion pa bo sigui bin.